Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh diperkenalkan nama dan asal Ibu? Saya Indah dari Cicahe. Sebelumnya keluhan apa aja? Saya ada fatty liver. Waktu pas pertama datang saya batuk yang nggak sembuh-sembuh. Tapi alhamdulillah sekarang sudah nggak pernah batuk. Dan lanjut ke hipertensi. Alhamdulillah hipertensi saya normal sekarang. Boleh tahu pertama kali mengenal Yashfik dari mana? Saya dari saudara, adanya di Lampung. Dia terapisnya tetok punggung, terus saya cari. Ternyata di Serang ada, jadi saya cari di Serang. Saat ini udah berapa kali Ibu melakukan terapi di Yashfik? Udah nggak kehitung, saya kan merutinkan seminggu sekali. Oh. Setelah menjalani terapi tadi, bagaimana yang dirasakan? Apakah ada perubahan dibanding sebelumnya? Alhamdulillah kan di awalnya kalau yang batuk sudah nggak batuk lagi, hipertensi sudah normal. Jadi sekarang lari ke saya ada diagnosis fatty liver. Jadi ini kalau fatty liver baru berapa kali? 3 kali ini. Jika berkenan, ada kesan atau pesan apa selama di terapi di Yashfik? Kesannya ya merasa sehat. Kalau pesannya sih ya daripada kita minum obat kan, lebih baik kita terapi aja. Oh iya. Terima kasih banyak atas waktunya ya, Bu. Semoga sehat Makasih. selalu.